Te Construye, empresa derivada del grupo Trailanqui, es una empresa dedicada a remodelación de casas y edificios. En este caso estamos usando productos de EMC4 para la impermeabilización de un techo que se encuentra en rehabilitación. Los productos derivados de caucho de EMC4 nos han dado excelentes resultados. Te Construye, una empresa a su servicio.